Di sini tiang kembali salat sil summa sil zir, summa sum salli sil zur aliman ud, lalu jengok dengan sakit. Waktahil, becelaq. Tiang dah ndeq man becelaq ni, bareh becelaq. Itu celaq ipin balik. Ah, jadi sunat becelaq. Nggih. Sunat becelaq. Al-Ikhlas baca. Pira? Pira kali Al-Ikhlas? Melene gawe? Melene dalam sebutan? Ndeq mas, kediq ni jawab. 1000 kali. Aneh, wah berjanji baru. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad. 1000 kali. Nu, selesai. 1000 kali baca. Ndeq, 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 kena 1000 kali. الحمد لله. الحمد لله. اللهم صل على سيدنا محمد قمر الوجود في هذا اليوم وفي كل يوم وفي اليوم الموعود، سرا وجهرا في الدنيا والأخرى، وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وفرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وانشر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Yang kita sama-sama muliakan Ketua Pengurus Yayasan Pondok Pesantren Ribat Al-Nahdlatul Wathan, Kanda Ustaz Darmawan Kiai, S.Pd., S.Pd.I., beserta para jajaran pengurus lainnya, Ketua Majelis Taklim, guru kita Ustaz Syamsuddin Kiai, S.Pd.I., Amir Zawiyah, Kanda Ustaz Ahyar Rasyidi, S.Pd.I., beserta para asatiz, tokoh agama, tokoh masyarakat, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat yang dimuliakan Allah. Puasa jelo niki, ibu-ibu? Puasa? Sai ndeq puasa? Nah, nyesel lamun ndeq puasa, nggih. Nebak baruq kelemaq nyampah. Lupa. Nah, mangkin tanggal 10 Muharram atau yang disebut dengan Asyura. Asyura niki, ibu, bapak-bapak, kelebihannya, fadailnya santer siq luar biasa. Sai-sai saq puasa tanggal 10 Muharram, Allah menghapus dosa-dosanya di satu tahun yang lalu. Nah, setahun saq wah lewat, Allah hapus dosa-dosa tiang pelungguh senamian dengan berkah kita puasa tanggal 10 Muharram. Aneh, sai ndeq puasa jelo ni? Lamun ndeq wah nginem, lamun ndeq wah bekelor, oleq subuh sampai mangkin langsung be beniat. Wah nyampah. Nggih. Lamun pelungguh ndeq teman bekelor nyampah oleq subuh sampai mangkinan niki, lanjut wah silaq. Sajaq ku puasa Asyura sunnah karena Allah Ta'ala. Nah, sengaq luar biasa teanjuran. Laeq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika beliau berhijrah dari Mekah ke Madinah. Beliau sampai ke Madinah niki tanggal 10 Muharram. Dan para sahabat melihat dengan-dengan Yahudi niki puasa. Tanggal pira? Tanggal 10. Ya, makna Bebase Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita umat Islam jauh lebih berhak kepada Musa ketimbang dengan Yahudi. Ya, kembeq kita jauh lebih berhak, jauh lebih rapat jok Nabi Musa ketimbang orang-orang Yahudi. Kembeq tiang pelungguh senamian jauh lebih rapat, jauh lebih berhak kepada Nabi Musa ketimbang dengan Yahudi? Sengaq lamun dengan Yahudi lueq kentan, lueq akan, tesuruq siq nabi lueq entan beketuan. Siq mateq nabi-nabi, siq perangi nabi-nabi. Tapi kalau tiang pelungguh, ndeq tesampe maraq dengan Yahudi. Tesuruq ibadah, ibadah, ndeq lapuq nin beketuan. Ye entan umat Nabi Muhammad. Sahabat-sahabat Nabi lamun tesuruq sopoq ibadah, gawe tanpa harus bertanya kembeq, berembe rue, berembe kebeleq, berembe kengoneq, ndeq luah beketuan sahabat. Beda lamun dengan Yahudi, tesuruq sembelih sampi ketika ada seorang dari Bani Israel temateq. Araq leq Bani Israel temateq, ndeq ketaoq sai mateq. Hampir-hampir mau berperang. Nah, melen perang antara satu gubuk dengan gubuk yang lain. Akhir lalo nendeng fatwa jok Nabi Musa alaihissalam. Ya Nabi Musa, ane juluq berembe entan te solusi niki? Ya ne perang ni lantaran araq sopoq dengan ninggal dunia, ndeq teketaoq sai mateq. Saling curigai nen. Apa unin tesuruq siq Nabi Musa? Oh, sembelih ke sampi. Ah, tendeng solusi laguq Nabi Musa bebase apa? Goroq ke sampi. Dengan Yahudi niki tulak jok bos, jok pimpinan kaumnya. Tesuruq sembelih sampi. Siq noloq siq Nabi Musa, siq Musa, ndeq mele kene Nabi. Siq noloq siq Musa tie, endeng tesolusi, siq suruq te goroq sampi. Ah, lamun menu jaq ketuan. Sampi saq berembe? Beketuan malik. Berembe, Musa? Eh, sampi anu lueq laguq sampi saq berembe ruen? Oh, ndeqne, ndeq kodeq, ndeq beleq lalo. Ndeq nuah tekadu lalo ngaro. Nah. Ndeq warnen keemas-emasan. Eh, lapuq unin kejelasan. Ketuane malik meni, meni, akhir kesulitan. Itulah orang dengan Yahudi. Lueq kentang. Nabi ne doang siq ne mateq. Apalagi dengan Gaza, dengan Palestina. Siapa yang dibunuh oleh orang-orang Yahudi? Banyak nabi-nabi mereka. Di antaranya Nabi Zakaria dan Yahya. Zakaria niki, ie saq asuh Sayyidah Maryam laeq. Sayyidah Maryam Al-Muqaddas. Sayyidah Maryam niki wanita suci. Ibu-ibu, bapak-bapak. Ie lemaq jari sebiniq Nabi sallallahu alaihi wasallam leq dalem surga. Salah satu wanita yang menghadiri kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidah Maryam, wanita suci dari Bani Israel. Ah, sai pelihara laeq demen kodeq, yaitu Nabi Zakaria alaihissalam. Nabi Zakaria niki, ibu-ibu, bapak-bapak, tepaleq edor siq Bani Israel, Yahudi niki. Tepaleq edor. Pelai, pelai, pelai. Akhirnya beliau menemukan sebuah pohon besar. Leq kayuq besar niki bare-bare belah. "Wahai Nabi Allah, masuklah ke dalam perutku, engkau akan aman dari kejaran orang-orang Yahudi." Nah, taun kire-kire kayuq belah terus tame aman tuh. Aman, mukjizat aran niki. Akhirnya Nabi Zakaria masuk ke dalam pohon besar niki, laguq ternyata araq di antara kain beliau, Pakaian beliau saq tersisa sekediq oleq luah, ndeq bau tame, ndeq bau tamaq. Akhir Iblis bebaraq jok dengan-dengan Yahudi. Wahai orang-orang Yahudi, lamun mele ketaoq-taoq Zakaria no taoq no, leq kayuq beleq tiaq, leq dalem kayuq beleq. Lamun ite jaq kan heran te, bengaq, embe ntane manusie tao tame jok kayuq beleq. Irup malik niki, ndaraq ronggah, bebelah, rapet, maraq kayuq biase jari. Lamun ite, oh, ini luar biase. Berarti mukjizat ni. Lamun dengan Yahudi, ndeq ketaon aran mukjizat-mukjizat. Pokok Zakaria harus mati. Padahal dia melihat mukjizat yang santer luar biasa. Lalo baitan te goroq gaji. Goroq gaji laeq kan maraq pelungguh senamian zaman laeq saq berantu-antu entan niki. Ah, iye, wah entan goroq gaji laeq. Tebaitan goroq gaji, tepeleng kayuq tie. Terus embe leq peleng. Leq belah due ke kayuq niki. Dari atas ke bawah. Sehingga Nabi Zakaria niki terbelah menjadi dua. Ketika beliau diceritakan, ketika beliau tegorok niki, beliau merasakan sakit. Ah, base, teperinget siq Allah Taala, "Eh, Zakaria, lamun lanjutan teriakan tiaq, saya akan cabut kenabian." No, jari nabi nun harus sabar. Ndeq kanggo ngeluh. Laun itu aja, ah! Laguq Nabi Zakaria baru kena, ah, sekediq doang. Teperinget. Eh, Nabi Zakaria, pokok lanjutan teriakan, akan kucabut kenabian. No. Oh, tahan Nabi Zakaria tian sampai beliau syahid. No, ruen saq aran Bani Israel Yahudi niki. Nabi doang siq mati. Nabi Yahya, putra dari Nabi Zakaria, temate endah, berembe entan, teracun nanti aja. Nabi, jari saq aran Yahudi Israel niki wah mulai pegawean oleh laeq menimbulkan kehancuran, kerusakan di atas dunia niki. Laguq lemaq leq akhir zaman, ie taoq ne tepaleq edor dengan-dengan Yahudi tian. Sampai-sampai batu dan pepohonan akan memberitahu, "Ni leq muring taoq nyebo dengan Yahudi." Jelap, mate. No, lemaq taoq ne. Sang siq dait atau ndeq, nggih? Wallahu a'lam. Ah, nggih. Kenapa? Sehingga dengan Yahudi mangkin saq leq Israel niki, ie jari pengikut Dajjal. Ah, ie jari pengikut Dajjal. Leq akhir zaman taoq niki. Nyebo leq batu, batu tao ngeraos. Eh, umat Islam, ni taoq leq muri, taoq dengan Yahudi jelap. Goroq mate. Leq kayuq oleq taoq nyebo, tebaraq siq kayuq, ni taoq nyebo dengan Yahudi jelap. Sengaq ie nu kurang ajar lalo manusie Yahudi Israel niki. Ha, nggih. Nah, jari ibu-ibu, bapak-bapak yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, cuman satu kayu yang tidak akan memberitahu tiang pelungguh. Ie teparan aran kayu garqat, tunin teparan. Pohon garqat niki pohon dengan Yahudi. Makanya sekarang di Israel Palestina niki, Palestina niki dengan Yahudi niki lueq talet kayuq-kayuq garqat. Sengaq ie taoq nyebo lemaq. Ketaon ke hadis Nabi niki. Siq yakini bahwa mereka tepaleq edor lemaq leq akhir zaman, ie mun siapan diriq kayuq. Ie leq tone besebo, kayuq garqat niki, lueq sin talet mangkin. Wah, ntaq persiapan diri. Tapi itulah mahalnya yang namanya iman, ibu-ibu, bapak-bapak. Dakan saq menurun saksian kehebatan Nabi Muhammad, laguq siq talon aten dengan Yahudi. Sampai-sampai di dalam kitabnya, di dalam Injil, di dalam Zabur, di dalam Taurat, tesebutan lueq sifat-sifat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai-sampai siq kenalan sifat Nabi Muhammad jauh lebih mereka kenal ketimbang anak mereka sendiri. Berembe ruen, berembe laiq, embe lani hijrah, semua dijelaskan dalam kitab mereka. Laguq demen ternyata mereka berharap bahwa Nabi akhir zaman itu lahir dari orang-orang Israel. Ternyata uleq pisaq, uleq sugun. Sai niki pisaq? Keturunan Nabi Ismail. Pisaq niki sepupu, bekeluarga dengan Arab, kance dengan Israel. Lamun satu jalur dia niki. Ibrahim sumber niki. Ibrahim punya putra namanya Ismail. Dari Ismail niki menurunkan bangsa Arab. Dengan Arab ia uleq lahir. Laguq setelah Nabi Ismail niki ndaraq nabi. Keturunan beliau ndaraq nabi, enggak jadi nabi. Keturunan Nabi Ismail, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sekeq laguq nyepeng. Laguq lamun Nabi Ishak, saudaranya Nabi Ismail, niki lueq keturunan jari nabi. Lueq keturunan jari nabi. Bangsa Israel niki lueq tekiriman nabi side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq menu, nu dateng nabi siq mateq. Sine lapuq entan kedah siq dengan-dengan Israel. Mereka berharap nabi terakhir itu adalah dari Bani Israel. Laguq demen ternyata yang menjadi nabi itu dari bangsa Arab mulai. Talon ate. Ndeq mele beriman. Ya, ndeq mele beriman jaq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Padahal udah jelas di dalam kitab kesebutan, berembe ruen sifat, embe lain hijrah, sai jari seninaq, sai jari, lengkap sejarah Nabi sebelum lahir, wah ntaq ketaoq leq dalam kitab-kitab mereka. Laguq siq saq aran talon ate niki penyakit. Penyakit oleq sai? Iblis. Iblis imun teplewas jaq dalam kehinaan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala karena talon ate. Makanya Islam mengajarkan tiang pelungguh senamian berembe adeq saq ndeq talon ate dengan teseboq diriq. Lamun tebedoe kelebihan, nggih, ndeq pameran. Sehingga ia sumber niki. Nah, sampun tiang jelasan pira perkataan ulama niki. Bahwa lamun tiang pelungguh senamian bedoe bije jari hebat, ndeq ke becerite jok inaq dengan. Oh, hebat nanak, alhamdulillah, meni, meni, meni. Urine becerite jok inaq dengan. Ndeq merengah. Kembe? Karena setiap ibu ingin anaknya ialah yang paling hebat. Ha? Ya, muk te perlu ente niki wa kullu, apa ni ungkapan? Wa kullu khairin mahsud. Setiap kebaikan itu pasti ada yang hasad. Wa kullu khairin mahsud. Setiap kebaikan yang ada dalam diri tiang pelungguh pasti araq dengan-dengan saq talon ate. Maka ketika tiang pelungguh senamian niki, mohon maaf, bedoe kebaikan, memiliki kenikmatan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, Nabi ini berjawab, "Masya Allah, tabarakallah." Oh, hebat lulus anak enane. Mbe leq ni kuliah? Alhamdulillah, masya Allah, tabarakallah. Alhamdulillah, ya ne berangkat jok kiamat. Iya entah. Nggih. Jangan lupa kalimat masya Allah, tabarakallah. Itu menyebabkan sebagai benteng tiang pelungguh senamian dari ain nunin teparan. Ain niki penyakit, ain niki penyakit talon ate yang merusak orang yang dia lihat. Saking talon ate jok dengan, jadi pandangannya itu merusak orang lain. Bedoe de motor ibu-ibu, bapak-bapak, baru. Bedoe motor kesolah motor tu. Dewah kena masya Allah, tabarakallah, onyaq-onyaq. Ya? Oh, onyaq-onyaq. Siden, tepaling, mogok. Nah. Ya, mauq te bejawab, "Masya Allah, tabarakallah." Ai, alhamdulillah, ih, kesolah mobil. Alhamdulillah, masya Allah, tabarakallah. Eh, kesolah balen deh. Masya Allah, tabarakallah. Yen tante lamun te araq dengan sebut kebagusan nikmat yang Allah berikan kepada kita. Ndak terlupa. Kena masya Allah, tabarakallah. Karena lamun te ndeq kena masya Allah, tabarakallah, dikhawatirkan ada kesialan, ada keburukan yang menimpa diri tiang pelungguh senamian. Ya, yen tante ajah siq guru-guru tiang pelungguh. Nah, jadi bapak-bapak, ibu-ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, mangkin niki hari Asyura. Napi amalan maraq basen guru tiang baru, Ustaz Samsudin, ye mauq te ngaji adeq saq ketaoq napi te amalan leq hari Asyura. Hari Asyura niki te amalan ada 12 amalan. Napi basen ulama, "Fi yaumi Asyura isyrun tattasil biha tsnatani wa laha fadlun nuqil. Sum, salli, sil, zur aliman, ud waqtahil, ra'sal yatim imsah, tasaddaq waqtasil. Wasi' 'alal iyali, qallim dhufran, wa suratal ikhlas qul alfan tasil." Jari araq 12 amalan leq bulan, leq jelo niki. Mudahan tao amalan saq 12 niki. Ah, deh. Mbe saq 12 niki? Sum, puase. Saq pertame juluq puase mangkin. Alhamdulillah bagi yang berpuasa. Lamun ndeq puase, sekire ndeq wah bekelor nginem uleq subuh ne, langsung wah beniat. Sajaq ku puase hari Asyura karena Allah Ta'ala. Salli, saq kedue amalan mangkinan niki jelo niki salli, salat. Salat sunnah. Al Habib Umar, beliau menyampaikan salli, apa namanya, salat sunnah yang utama diamalkan leq hari Asyura adalah salat duha. Memang semua salat sunnah gawe, laguq saq utame adalah salat duha minimal empat rakaat. Wah gawe. Saq ndeqman bareh selesai ngaji. Insyaallah ndeq tengah nek ngaji. Nah, nggih. Salat duha bareh gawe empat rakaat. Atau dan beniat salat duha, araq insyaallah. Aku salat sunat duha dua rakaat karena Allah Ta'ala. Iya, wah ke. Zur aliman. Saq ketelu, lalo ziarah jok dengan alim. Lalo silaturahmi, ziarah jok dengan alim. Alhamdulillah, mangkin niki beziarah niki, nggih. Amalan te wah niki? Amalan. Te lamun ndeq ngaji jaq ndeq nah amalan. Alhamdulillah, nani adeq saq mauq ilmu lebihan, kan? Langsung praktekkan. Ud waqtahil ud, napi kenen ud? Iyadatu marid. Lalo jengok dengan sakit. Nah. Lalo jengok dengan sakit. Nah, bareh lalo jengok dengan sakit. Berembe entan bejengok, ye entan sering saya ingatkan. Lalo ente lamun lalo bejengok dengan sakit, ndeq ngoneq-ngoneq lalo. Sejam tokon kance dengan sakit dia. Lapuq raosan. Ndeq, semeraq-semeraq, 5 menit, 4 menit, tat lalo ziarah. Berembe kabar, sehat? La ba'sa tahur. La ba'sa tahurun. Napi kenen? Oh, ndeq kembe-kembe semeton, Allah akan mensucikan pelungguh dari dosa-dosa. Suci pelungguh lantaran sakit niki. Karena sakit itu, Allah menggugurkan dosa-dosa kita. Dengan sebab sakit, Allah menggugurkan dosa-dosa tiang pelungguh. Ye harus tesabar lamun tesakit. Reda tipaq qada qadar Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena Allah memberikan sakit kepada seorang hambanya, karena Allah cinta pada hamba tersebut. Allah bersihkan dia dari dosa-dosa. Ya, mau dengan biasa teujin siq Deside Allah Subhanahu wa Taala dengan sakit. Agar apa? Agar dia bersih berhadapan dengan Allah Subhanahu wa Taala. Kalau dia bertemu dengan Allah, artinya ninggal, dia bersih dari dosa-dosa. Lamun sehat, ya, maka dia pun bersih dari dosa-dosa. En sehat, bersih leq dosa, meninggal juga bersih dari dosa. Sehingga dulu orang-orang salaf niki dengan laeq niki, pokok ndeq sakit niki, ya Allah, apa dosa kia ndeq beng sakit tu ni? Ya. Ite jaq kan peten te sehat. Lamun nie jaq peten sakit, ya mangkaq ngoneq lalo ndeq sakit. Ye entan dengan laeq, mangkaq ngoneq lalo ndeq sakit. Apa dosa saq sulit lalo tehapus siq Deside Allah? Karena mereka tahu min fadailil, apa namanya, di antara keutamaan sakit niki, Allah menghapus dosa-dosa kita. Di samping itu, ndak terlupa kewajiban sembahyang. Ndak romboq siq ndeq sembahyang. Wah, tebersihan siq Deside Allah dosa. Laguq romboq ke siq ndeq sembahyang, ndak menentang. Adeq saq tetep sembahyang. Nggih, sakit tetep sembahyang. Semampunya. Dan ini sering tiang sampaikan ibu-ibu, bapak-bapak. Lamun araq semeton jari sakit, sembahyang wah. Penoq peneq, eleq kereng, sembahyang. Itu namanya salat li hurmatil waqt. Salat untuk menghormati waktu. Lemaq te ulangi malik sembahyang tiang, lamun sehat. Lamun ternyata Allah mentakdirkan berbeda, artinya ninggal dunia, wah selesai wah niki. Wah selesai. Kenapa? Wah tesembahyang, walaupun kurang syaratnya. Ketimbang ndeq sembahyang sama sekali. Niki bahaya. Maka solatlah. Kereng yang aji sembahyang. Ndeq wah wudu, sembahyang wah. Ndeq tao wudu, ndeq tao tayamum, sembahyang wah. Sila. Anggih, pada niki. Ye teparan solat yang tidak memenuhi syarat, ye teparan aran solat untuk menghormati waktu. Ye teparan aran solat menghormati waktu. Ndeq tao wudu, ndeq tao tayamum, pakaian najis. Pokok niki-niki wah, nah. Ketika kurang syaratnya, itu namanya solat menghormati waktu. Gawe bae. Lemaq lamun tesehat, ye tao ulang. Catet ena suruh inaq amaq apa nu keluarga coba catetan sembahyang-sembahyang tiang. Lemaq lamun sehat, kulang malik. Nah, wajib teulang. Tetapi ketika takdir Allah berbeda, panjak neneq niki ternyata ninggal dunia sebelum dia melaksanakan solat i'adahnya, maka wah selesai, cukup wah niki. Ndeq perlu susah-susah berembe nani tekodoan itu, ndeq perlu susah. Wah selesai niki. Tiang? Nanen. Anggih. Kereng kesampean niki. Untuk mengantisipasi semeton jari saq sakit ndeq gawe sembahyang kene. Sila. Sembahyang bae mbe andang. Angkaq pade tie kurang syarat tie. Mbe aran syarat sembahyang? Menghadap kiblat. Lamun te ndeq menghadap kiblat, kurang syarat. Ye mun teparan aran solat menghormati waktu, sing saq kurang syarat. Ndeq tandang kiblat, ndeq wudu, ndeq tayamum, pakaian te najis, kenaq najis, dan sebagainya. Ai sembahyang be sila. Beniat, aku solat fardu zohor empat rakaat untuk menghormati waktu karena Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Ya, iya entah. Jari lamun ninggal dunia wah selesai siq solat-solat saq baruq niki. Lah, ndeq perlu pidiahan, ndeq perlu qodoan, wah sembahyang dengan. Walaupun kurang syarat. Ketimbang ndeq sembahyang sama sekali, niki bahaya. Iya saq susah lemaq. Pire siq pidiahan? Pire ni tinggalan? Araq 2 tahunan ni. Beh, pelanggar tie. 2 tahun ndeq sembahyang. Satu solat itu 1 mud. Sejelo berarti sekitar 70 gram, 700 gram dikalikan lima, sekitar 3 kilo sehari. 3 kilo kali sebulan, 90 kilo, hampir 1 kintal. Kali 10, wah, apa? 90 kuintal. Terombo 2 bulan. 90 kuintal. Dah, dah. Rombo malik. Setahun malik, beh, pelanggar tie. Nah, iya ibu-ibu, bapak-bapak. Jari silaq jaga solat niki. Te jaga solat. Lamun te ndeq mampu gawe sempurna dalam kondisi sakit, maka tetep solat. Ndaraq aran saq aran sembahyang niki kanggo tetinggalan. Berembe-rembe kondisi. Leq atas pesawat, leq atas kapal, leq dalem bumi, leq dalem aiq, tao tetep saq aran sembahyang. Leq atas kapal. Beketuan jamaah te pesisir. Berembe entan te sembahyang leq atas kapal, sampan. Leq perut sampan niki araq empaq, uni. Sembahyang bae, embe entan saq mampu. Embe entan saq mampu. Kanggo ibu-ibu, bapak-bapak, lamun ndeq tao sujud leq lante, meni entan dengan sujud. Allahu Akbar. Misal araq dengan saq ndeq tao sujud, lamun sujud maraq iram bande gunung. Atau ekeng keras, jengkun keras, ndeq tao sujud. Maraq entan dengan ngampang entan. Kewalahan, ndak bisa. Boleh nggak kita sujud tanpa meletakkan dahi ke lantai? Kanggon. Berembe entan, misal, Allahu Akbar. Demen te rukuk, berembe entan, Allahu Akbar. Niki rukuk. Sami Allahu liman hamidah. Rabbana walakal hamdu. Berembe entan sujud, lebih bawaq daripada posisi rukuk. Lamun niki baruq rukuk, maka sekarang lebih bawah lagi. Sujud unin niki unin tepat. Tetep namanya sujud. Sujud bagi dengan-dengan saq uzur, ndeq tao sujud leq lante. Nah, nggih. Jari ndaraq istilah sembahyang tao tetinggalan, apalagi tao namatan. Nah, apalagi ndeq namatan, nyengkaliq dengan-dengan saq namatan tuh. Nah, nggih. Maka di sini tiang kembali salat sil, summa sil zir, summa sum salli sil zur aliman ud, lalu jengok dengan sakit. Waktahil, becelaq. Tiang dah ndeq mampu becelaq ni, bar becelaq. Itu celaq ipin balik. Jadi sunat becelaq. Nggih, sunat becelaq. Kanggon menu dengan mame becelaq, kanggon. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di antara sifat beliau, lamun tebace leq dalam sifat-sifat Nabi, beliau, maaf, napi bahasa halus, mata. Mata beliau yang mulia itu selalu becelaq. Nah, penenteng. Penenteng Nabi niki selalu becelaq. Ibu-ibu, bapak-bapak niki. Oh, teparan te anu laun. Ndak. Bapak-bapak terutama niki. Kalau ibu-ibu jaq girang becelaq, deh. Becelaq niki bagus untuk kesehatan mata. Nggih, becelaq ibu-ibu, bapak-bapak, becelaq. Sunnah te niki becelaq. Berembe entan sunnah becelaq, telu kali kanan, telu kali kiri. Lamun ndeq mele pedas laloq ruen, kedem anu laloq ruen celaq, saq ndeqman pirem taoq becelaq. Becelaq saq ndeqman pirem. Pirem, bare soboh, uduq, telang nah ruen sekediq. Deh, ndeq saq kentare laloq ruen. Nah, niki waqtahir. Ra'sal yatim imsah. Kepala anak yatim usap. Usap kepala anak ya yatim. Dene sekedar usap doang. Petean. Ah. Laguq sekurang-kurang usap. Mengusap kepala anak yatim itu bagian dari rahmat kasih sayang seorang manusia kepada manusia lainnya. Lebih malik dia aja. Ah, nggih. Jadi usap kepala anak yatim, berguguran dosa-dosa tiang pelungguh senamian. Si hebat saq aran dengan pelihara anak yatim, base Nabi, "Wa ana wa kafilul yatim kahatain." Aku kance dengan saq pelihara anak yatim seperti telunjuk dengan jari tengah. Rapet lemaq. Berapetan kance Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka lamun araq anak yatim. Makanya di pondok kita, alhamdulillah, kita buat beasiswa untuk anak yatim. Mereka gratis makan. Ndeq tepete-pete siq bendahare. Mbe uang makan bulanan dah? Tidak ada. Ah, nu doang ndeq mele dengan jari anak yatim, putuan. Ndaraq kanak mele jari anak yatim. Ah, pelungguh jari anak yatim. Jadi anak yatim itu kita gratiskan uang makannya di sini. Ah, nggih. Jadi lamun araq pelungguh jamaah ibu bapak yang dimuliakan Allah, mele jari, oh, aku mele jadi kafil anak yatim, silaq bedaftar jok pondok. Kita punya anak yatim di sini berapa? Empat ya. Kita punya anak yatim di sini empat anak yatim. Yang akan ditanggung biaya makannya, ya, jelapan sebelum ko lempar jok luah niki. Sebelum ko lempar jok luah. Araq empat peluang pelungguh. Nah, wah taq tebait jaq due niki. Kari due. Maraq melen telu. Laguq ndot, beng saq lain niki. Nah, nggih. Wah tebait isiq hamba Allah ndeq mele sebut. Nah, melen bait telu. Anak yatim, berarti kari sekeq. Nah, laguq lamun sekire napi aran niki begaq saq ngendeng jaq, uli tebengi sekeq nah laun. Aden saq araq bagian salah. Ana wa kafilul yatim kahatain, base Nabi, aku kance dengan saq urus anak yatim maraq ibarat telunjuk kance jari tengah, rapet lemaq leq hadepan Deside Allah Subhanahu, leq hadepan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pire uang bulanan? 300, ibu-ibu. Kemuraq isiq ngebeng. Muraq. 300 bagi 30 jelo, setiap hari mereka makan tiga kali sehari. Berarti 3.000 sekali makan. Nasi kaput araq 3.000? Ndaraq. Ni jaq selapuq untuk makan saja niki, ibu-ibu, bapak-bapak. Ndaraq jari gaji guru. Alhamdulillah, laguq mangkin wah taq sugun operasional tu. Ah, nggih. Guru-guru saq ndeqman gaji lemaq terapel, nggih. Insyaallah. Nah, jadi bapak-bapak, ibu-ibu, wamsah ra'sal yatim, usap kepala anak yatim. Tasaddaq, bersedekahlah. Jelo niki bersedekah. Ah, nggih, laguq bareh taoq bersedekah. Ngelempar. 100. 50. 2.000. Nah. Oh, ndeq, saq paling beleq suare, 2.000. Nah. Saq 100, jaq, 100. Nggih, pire? Ah, tie jas kike beleq. Paling beleq 1.000 bareh. Ndeq kembe-kembe ibu-ibu, bapak-bapak. Pire-pire saq mampu. Nggih. Pire-pire mampu. Nah, alhamdulillah kita lagi membangun di bawah. Niki wah selesai. Terima kasih banyak, jazakumullah, pada Pak Dewan kita, Pak Kanda Wais Al-Qarni. Mudah-mudahan sehat walafiat bersama keluarga. Segala hajat dan cita-cita beliau dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi alhamdulillah, wah selesai ngedak niki kari-kari 2 minggu jaq buka teh. Lebaran malik taoq teh kan? Nah, melen te. Anu, bentan lemaq jaq. Gedur, gendur apa namanya? Melen perelos, ndeq juluq, ndeq. Laun juluq tengat, nggih, situasi dan kondisi. Nah, jadi, alhamdulillah, mudah-mudahan tetap lueq rezeki ente deh. Nah, yang hadir dan semua orang yang kita niatkan dari keluarga kita, sahabat kita, mudah-mudahan selapuq sehat walafiat, lueq rezeki, murah rezeki. Alhamdulillah. Kemudian di bawah juga kita lagi membangun empat lokal. Laguq tukang ndeq naraq. Nah, nyangke laloq ene, nyangke laloq jom luah doang taoq juluq ane, juluq ane. Anteh di juluq selesai basen. Kepala tukang nyangke sakit ime. Nah, nyangke sakit ime, mudahan saq sehat walafiat, jelap sehat. Deh, adeq saq aru demakan tu. Ah, nggih. Nah, niki ibu, bapak-bapak, tasaddaq, waghtasil, mandi. Weh mandi baruq? Alhamdulillah, ya mun sengeh-sengeh lalo. Insya Allah mandi kelemaq. Wasi' alal iyal. Luaskan pemberian kita kepada keluarga kita, kepada istri-istri kita. Ah, biasa lamun bilang jelo sebeng, pire sebeng ibu, bapak-bapak bilang jelo si belanja? Ndaraq, yo. Pacua 20 misal. Ane ni saya beli kangkung lembain, saya beli tahu, 20.000 ini semai. Sejelo-jelo 20.000, misal. Maka hari ini upayakan, adeq saq begaan, 100.000. Saq biasa 100.000 bilang jelo, nah, ni, 1 juta. Beli berapa pemilik? Sempuas diri. Hebat. Ya? Nah, sandara nembeng jaq uli inaq nembeng. Nggih. Nah, jadi ibu-ibu, bapak-bapak, perluas rezeki anak-anak istri kita. Seninaq tebeng kepeng. Nah, tiang jaq uli ubian ulik mulai. Nah, nih. Nih, nah, nggih. Jadi perluas rezeki, adeq saq luas rezeki tahun niki. Amin ya rabbal alamin. Qallim dhufran. Napi endah? Potong kuku. Wa suratal Ikhlas qul alfan tasil. Dan surat Al-Ikhlas baca pira? Pira kali Al-Ikhlas? Melene gawe? Melene dalam kesebutan? Ndeq mas, kediq ni bejawab. 1000 kali. Aneh, wah bejanji baru. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad. 1000 kali. Nu, selesai. 1000 kali baca, ndeq kena 1000 kali. Ah, nggih. Baca sebanyak 1000 kali. Qul alfan tasil. Niki te amalan. Napi endah amalan? Tesebutan leq dalam kitab niki tebaca hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Pira kali? 70 kali. Kafahullahu ta'ala syarra dzalikal 'am. Maka Allah akan mencukupkan, menjaga tiang pelungguh senamian dari segala keburukan pada tahun ini. Lamun tebaca, hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. 70 kali, maka Allah akan menjaga tiang pelungguh dari segala mara bahaya. Mara bahaya bagi diri kita. Mara bahaya bagi anak kita. Mara bahaya bagi rumah kita. Mara bahaya bagi harta kita. Dan semua yang kita cintai. Allah akan jaga. Berkat tiang pelungguh baca hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Apal niki je? Bareh. Lamun mele apalan lanjut bace nane silaq atau bareh saq uleq solon telampaq, hasbunallah wa ni'mal wakil, seke bagus. Selesai soboh baru, seke hebat. Mulen baen jamaah tejaq rajin-rajin sembahyang soboh berjamaah kance zikir. Deh. Nah, niki bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat yang dimuliakan Allah. Mudah-mudahan napi juaq saq tiang sampean di dalam kesempatan yang mulia niki bermanfaat bagi diri tiang dan kita semua. Dan mudah-mudahan tiang pelungguh senamian leq jelo niki segala hajat, niat kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Doa-doa kita diijabah oleh Allah Subhanahu wa Taala. Harapan kita dimudahkan untuk terealisasi dan mudah-mudahan apapun yang kita niatkan, baik hajat dunia maupun hajat akhirat, untuk yang masih hidup dan yang sudah meninggal dunia, mudah-mudahan dikabulkan sudah Allah Subhanahu wa Taala. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Kemudian niki araq amal dari Hajah Yun. Hajah Yun sai? Papuq Tuan Yun. Oh. Inaq Sarjan, Inaq Jana, Inaq Hanifah, Inaq Awaluddin, Guru Martini Selebung, dari Hajah Mutmainnah, kemudian Hayatun Nisa, kerja di Jepang, mudah-mudahan lancar rezeki. Kemudian Inaq Ihin Berung. Kemudian wakaf tanah dari Pak Darmawan Lengaloh. Kemudian semen 11 sak dari Hajah Salamah. Alhamdulillah. Nah, semen niki tauruq wah leto bawaq niki nggih, tu bareh terungkup. Rungkup. Kemudian juga Fatihah untuk Mbak Dara Arum dan donaturnya, yakni Mbak Indah yang telah menyumbang baju seragam dan olahraga untuk santri. Nah, selapuq niki penyumbang niki baik amal maupun wakaf serta penyumbang untuk anak-anak yatim, untuk santri, baju-bajunya niki, selapuq niki segala hajat, niat dan harapan, baik hajat dunia maupun hajat akhirat. Mudah-mudahan tekabulan sida Allah Subhanahu wa Taala, baik hajat dunia maupun hajat akhirat. Teicanin sehat walafiat, panjang umur fi taatillah, murah rezeki halal dan barakah, lisan yang selalu berzikir, hati yang selalu tunduk dan khusyuk kepada Allah Subhanahu wa Taala, keluarga yang harmonis, sakinah, mawaddah, warahmah, dan wafat yang dengan husnul khatimah. Untuk keluarga yang sudah meninggal dunia, mudah-mudahan teican keselamatan di dalam kubur, pengampunan dari segala dosa dan noda, dan diterima segala amal kebaikannya, masuk surga bighairi hisab, kuburnya dijadikan taman-taman surga, dipenuhi dengan keberkahan, kebaikan, rahmat Allah Subhanahu wa Taala. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka